Tallinn plaanib tõsta eakatele suunatud koduteenuse kvaliteeti ja toetada inimeste iseseisvat toimetulekut veelgi. 76-aastane soomlanna Leena Hannele Lappalainen on Tallinnas elanud 16 aastat. Lapsi ja perekonda tal ei ole. Igapäeva toimetuste juures käivad abis hoopis kesklinna sotsiaaltöötajad. Kui mul on midagi, nii tavaliselt on selle niimoodi, et ma see päeva, kui sotsiaaltöötajad tuleb, sillä hommikul tälle helistan, et mis mun on poodist voisit, kui on apteekis midagi vaja, niitä teeb siellä. Et põhimõtteliselt sotsiaaltöötajad käivad, aitavad teil koristada, aitavad poest süüa osta ja vahel on ka niisama seltsiks vestlevad teiega. No joo. Koduteenuse saajate hulk on viimasel 3 aastal kasvanud keskmiselt 3% aastas. Järgmise poole aasta jooksul analüüsib Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuamet koduteenuse senist praktikat ja kitsaskohti, et tagada ühtlane teenuse kättesaadavus ja kvaliteet kõigis linnaosades. Täna linn osutab koduteenuseid tööpäeviti, töötundidel ja nüüd tasubki linnal analüüsid seda, et kas uuest aastast või järgmine paari aasta jooksul me suudame seda perioodi pikendada või mitte. Et oluline on see, et eakad inimesed saaksid iseseisvalt kodus nii kaua hakkama kui vähegi võimalik. Ja kas siis linnaosa need sotsiaalhoolekande osakonnad saavad juurde tööjõudu ka? Hetkel need 170 inimest, kes seda tööd teevad igapäevaselt väga hästi, et ma arvan, neist käesolevaste kontekstis kindlasti piisab. Koduteenuse saajaid oli 2023. aastal Tallinnas kokku 1799 inimest, kellest 88% elasid üksi. 71% koduteenuse saajatest on enam kui 75-aastased. Mitu korda nädalas nad käivad? No varem oli, et 2 korda nädalas, nüüd on olnud maikuus, et 1 korda nädalas. On suureks toeks teile? Jaa, on küll.